Шупашкарти Толстой ячӗллӗ ятарлӑ вулавӑшра ҫӗнӗ проект ӗҫлеме пуҫларӗ. Виҫесӗр уҫлӑха чӳречерен проект майсем туса парасси ыркӑмӑллӑх программипе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. Суккӑррисемпе начар куракансене пурнӑҫ таппипе пӗр тан утма вӗрентесси Чӑваш Енре лайӑх пурнӑҫланса пырать. Ку енӗпе ытларах республикӑри ятарлӑ вулавӑш тимлет. Кунти тифлоинформаци хатӗрӗсен секторӗн ертӳҫи Николай Парахин, вулавӑш ертӳҫи Лилия Васильева, вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ Надежда Полякова нумай пулмасть хатӗрленӗ проекта пурте ырларӗҫ. Халь вот информациллӗ технологи iPhone пирки айфонпа ӗҫлеме пӗлместӗп. Андроидпа, Андроидпа спокойно ӗҫлеме пултарап. Хам валли интернетра та пӗрлех тухап, тухма пӗлеп. Электронлӑ почта, WhatsApp, Skype, мӗн те пулин илмелле пулсан заказать. Если даже только кун пеккине тумас, но если интернетра мӗн те пулин илесен, ӑна тума пултарап. Пултарап укҫа куҫарма. Если карточка ҫинчен или кӗнеке ҫинчен личный кабинета кӗрсе хам валли укҫа урӑх ҫынна куҫарма пултарап. Ку питӗ кирлӗ ҫынсене хавхалантарма ӗнтӗ, ҫавна калас килет. Пӗрле пулма, пӗр-пӗрне пулӑшма, пӗр-пӗрне поддержка пама. Ку вӗренӳре питӗ пысӑк пулӑшу. Вӗренӳре те, пурнӑҫра та пӗр-пӗрне пулӑшмалла, хавхалантармалла тесе шутлатӑп эпӗ. Проектпа килӗшӳллӗн виҫӗ ҫынна сусӑрсене сенсорлӑ хатӗрсемпе ӗҫлеме вӗрентес ӗҫе хӑнӑхтармалла. Вӗсен телефонпа усӑ курма, ҫырма, интернетра ӗҫлеме тата программа кӗртме вӗрентмелле. Кӗмӗл енчен филантропи аталанӑвӗн КАФ фончӗ пулӑшать. Проекта пурнӑҫлама ҫур миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Ҫакӑнта пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн суккӑррисемпе япӑх куракансем сенсорлӑ хатӗрсемпе мӗнле ӗҫлеме пултарнине раштав уйӑхӗнче иртекен регионсем хушшинчи конкурсра кӑтартса пама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Филатова, Валерий Резюков.